Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristoni takuk tei bukuk song. Kaitorni Hamjakma Paiphlaiya bai thung. Amen. Ani Kriston taku bukurok tini kaisa kokno tui norok bai share khainani muchungo. Paithak Belokjakmung Tamo chini borokni. Paithak Belokjakmung. Obono belai kana semana nango. Soitan chungno Paithak Belokmung belogo bofuru belok jepro Kaitor chini bagai kotor wansuk jak tongo soitan abono bo kaham keno sawi mano jodi bo nono belogya hanke neng a Kaitorni wansuk mawo dakti sogainai tai neng Kaitorni bagai kotor samung khlainai tai neng wanama sincha samung rok khlainai abono soitan belai kene kirijago taibo sawi mano aboni bagai joto borok belokjago haipano kotor belokjakmung tamo abono tini kisa saiman laibano ani Kristoni takuk tai bukuk song elambago hai nisao JAKOB chapter 1 12 13 arot kisah jeng pori wina lewanam. Potalijagwi kwchanai borok bo hamchajak. Tamni hwnba bo Potalijagwi kwchake Kaitor bono hamjaknairokno rwna hwnwi kok rwmani a langmani motokno manwanu. Praise the Lord. Hallelujah. Oro salontia JAKOB serai ke sao Potalijagwi je kwchanai borok bo hamchajak Kaitor je rwna hwnwi khachongai tongmani abono manwanu ani Kristoni takuk tei bukuk song chini langmao Potalijagmung abo phiya soitan chungno kaham kano potaliwo phiya a Potalijagpro kwchawi tongai mannai a Potalijagpro sumsogo kelegya eba kelaya ke tongai mannai a borokse hamchajak aboni bagai tini angorokno sanana menike kebangma Potalijagmung tongo kebangma belokjakmung tongo hepeno kaisa belokjakmung eba Potalijagmung abono sana muchungo sexual desire tongna muchungma sexual desire ani Kristoni takuk bukurok sexual desire obo boroni tege paingke abo chini bekhani chini payo but moitu naradi Kaitor bohaino chini bekhano nayo Kaitor bohaino chini o bekhano kaham tonani nayo a bekha kaham mengkangka kese neng Kaitorni amuchung mawo soginai te Kaitorni a wansuk jak samungno neng khlai manai afro neng hamchajak nai aboni begani Kristoni takuk tai bukuk song seng jorawo Kaitor chini bagai tamo muchungjak tai beskango Kaitor tamo samung khaina nai seng sawi menya soitan kaham keno sawi mano aboni bagani Kristoni takuk tai bukuk song norok bujidi jepro nini langmao belai keno a sexual desire bai nini bekhawo muchungma phayo moitu naradi soitan chinono a muchungma hamya ruwo soitan chinono a muchungma hamya bai Potalijagwi tongo Tamni bagi hingkang ke bo kaham kena sawi mano Kaitorni plan Kaitorni wansuk mani ganao ke neng sogika Kaitorni samung kotor no khlainani bagi neng ganao thangai tongka abuni bagi no soitan nini langmao a muchungma hamya bai sexual desire bai ke nono belogo ani Kristoni takuk bukro kebangma Kaitorni kotoma kaham pinairokni orono problem sexual desire orono jotono Potalijagwi tini kebangma borok lama Khoroksa kebangma borok a Kaitorni samungno yakaribo matangka aboni bagani Kristoni takuk bukro abono jotoni selai kotor belokjakmung Kaitorni kok pinairokni bagi aboni bagi neng Kaitor bai krenggai tongkhangke simise a belokjakmani neng katiwi manai tai neng a belokjakma a tesno par khaikang kase Kaitor bai kaham hwnwi hwnjaknai aprusin neng hamchajak nai
Ani Kristoni taku bukurok neng jepro Kaitor bai hamchajak hanjake muito narak di chukna hani hamari nini bisingo phainai. Apro neng Jisuni mungai kotor samung khainai wanama sincha samung khainai soitano neng reklai manai hamyano neng hamrui manai nini a bukhuk ni kok hor haike phainai borok khaki philnai borok Kaitorni thani phainai borok Kaitorni kokno poito khainate borok Kaitorni mungno lopnai nini kokno khnawi jepro neng a tes pasungo. Ani Kristen taku bukrok aboni bagino a sexual desire ni uklogo Kaitorni samung kotor matongo aboni bagino jeng a belokjakmung no par nani nango. Praise the Lord, hallelujah. Tabuk 13 number ang poriwana op 13 number pori pro jeng kaham ke bujui mana je tabuk chini kotoma kaham pinairo tamo hanai complain khlai Kaitor no complain khlaio a belokjak mungo kwcha khangangke. 13 number Khoroksa sik Potalijagwi belokjake Kaitor ano belogo hwnwi ta wngthung Tamni hinba Kaitor hamya bai belokjagwi mainya phiya bo sakphangbo Khoroksa no phano belogya Kaitor sungno belogya Kaitor sungno amjogya Kaitor sungno tesbo khaya. Ani Kristoni taku bukurok a tes a potelenai a beloknai abo soitan se tubuwo tamni bagi himale Kaitorni samung kotor jeng jepro khainani thango jepro Kaitor chin bagi hamari kotor tubu ganao phayo soitan chini selai sekang bo sawi mana abuni bagi bo kebengna ni bagi jungno potaliwo phiya kebangma tabo kotoma kaham pinai rok borok hai ni sawo Kaitor ano belogo o Kaitor nang ano tangne asuk belok Kaitor nang saimya da angkebel borok tamni bagi nang ano oma haike kosto ruitong. Ani Kristoni takuk bukuk rok Kaitor no dostardi Kaitor no dostardi baksa borok bosa Kaitor si mucung mara khangka ba tamtong angba a mucung ma bai kuplung kasu senamjak kunungya kaidi sumsok kaidi kunungya hani baksa bo oma haike so na abo ba Kaitor rwma bai no chungom mucung mano abo ni bai Kaitor sungno mucung masre khangka ba chung tongi be mano sex bo khai mano kunungya. Ani Kristen takuk bukuk rok muito narak di sex amo kaijakmani ulose enggo engi mano jeng bahan bethuni borok ngai lama korok haipeno jeng khaki philnani nango bihik bai besai simise abo tonggei mano. Ani Kristoni taku bukrok tabuk kebangma kothoma kaham pinai rokni problem tam saidaman nogo bihik tongo je jaga mission kle ara tai Khoroksa bihik bai tai Khoroksa bihik tongo sasmai chawi tongo Kolkata tangka Kolkata masa Khoroksa broi Dilio tangka Dili Khoroksa broi Amerika tangka Amerika Khoroksa broi Tripura tangka Tripura Khoroksa broi kebangma kothoma kaham pinai rok tini lama korowi tongo a mucungma hamyani charui. Ani Kristoni taku bukura a mucungma hamya nini bekhao phaipru neng abono mechenei man khangkase Kaitor bai neng kaham hwnwi hwnjaknai apro se neng Kaitor bai sokat rojaknai. Ani Kristen taku bukurok jeng nugui mano Daud lopmung no suinai bini langmao bo kotor bugra tei belai fan ganang tei belai elem ganang engei bo kuchukai tongmani chorawo jepru bo sat sakao berai tongpro berima Khoroksa na tuitukuma nuhurka bekhao lup faika abrino bo trik saka bini nogo rengai abri bai thuka sumsok klaika bini langmao tamang khanai di lachimung bai kuplung ngkha nok kaisa jagao tongmale nijini bsla bai btharnan hene riprik chaka omhai obostha angkha kebangma kok tongo o sexual desire ro kchawi tini Kaitor bai haksa langnai borok kebangma tongo sung saimano Samson no sung kaham kana saimano Samson belai khna fan ganang Kaitor bai fan rjakmani Palestine no mechennani bagai te a tabok Bible ni history pori khangangka angle kubi kok no sawo Samson hai fan ganang le ang Khoroksa na pono nugya ko asuk ke fan ganang saisung na silai tongo na talwar tongo
o yak bai borokno bui butharei borokno mechenai omai phan ganang ang khoroksa pon jakob asuk ke kaitor bai phan rwjak tini tamongkha bwrwini khვლi-o kwcha-ui bwrwini biao khe yakong berai thupru bwkhnai rawi rwjakha phan meba kmai thangkha muchungma hamya sexual desire aboni jarei tini naidi semsong tamongkha dalan kotoma phobjagai thinani nangkha ani kriston taku bukoro aboni bagai no Potalijagmung chini langmao phayo tamni bagai ingke shaitan sungno kaham kana saimano je sung Kaitorni lamati himi tongo aboni bagai bo sungno lama koror nani nayo abono chini bagai final test abono Paithak ni Belokjakmung ani kriston taku bukoro sexual ni Potalijagmung selai kotor tai kuno kre abono joto ni selai borok ni bo kebel jotor borok no ajaga weak tongo badani kristoni taku bukurok abono nung par khlaiman khangangke nungni ni langmao keplai ke Kaitorni samungno khlaimanai keplai ke aboni begini kristoni taku bukurok solontia pol tam sakaba norok muchung mano soisugei mani angangke kaijagi paidi kaijak mane abu sumsogia nisao ani kriston taku bukurok ang tabung norong no tamu sana naing kangke muito narak di oro babelot tabo serai ke sao JAKOB ni 1 ni 14 tam sakap tamoke Khoroksa sak ni hamya muchung mabai satok jagai khვლi-o kwcha-ke borok belokjak ani kriston taku bukro muchung ma borok sini sak ni hamya wansukma sini sak ni hamya muchung ma abo shaitan chungno muchung ma hamya ruphayo chini sako aboni begani kriston taku bukurok chung huske tonga nango henge chung khვლi-o kwchanai heke chung satok jaknai shaitan bai chung sawi mano elambago porike sumsok khlainai borok bo sabuni seleng shaitan ni seleng ani kriston taku bukurok aboni bagino shaitan chungno lama koror nani muchungo shaitan chungno Kaitorni ganawo tubunani muchungya aboni bagi bo chungno hamya muchungma bai ke bukhawo dawai riwo tai chung jorawo muchungmani par ngi mainyawi arno kwcha-ui chung sumsogo klogei mangpili hamya naisinai video hamya naisinai bui tonglaimani no naisinai chung amai ke Kaitor bai chalei tongo ani kriston taku bukoro abono chung par nani nango ang tabung norokno kaisa ni kokno saikhanar nam chungo solontia Francis Assisi Saint Francis of Assisi Khoroksa solontia Francis Assisi ni jepro bo nokhogya kare Kaitorni samungno tangnani chengkha bo Kaitorni samungno tangai thangkha tei kokpinani hnei salsa bo borok ni jagao thangkha belai khana kachangai bo ri kutung kanei oro hor tongai tongmani Kaitorni kokpiri horni jorabo bwrwma Khoroksa bini bwskango sak lengti ke phaika sago rig rei ke bini bwskango phaireka bwrwi saka ang kachangai tongkha ano kisa kutung khlaire jadi hnei ani kriston taku bukrok apro solontia Francis tam khaika norok saidaman bo bini sakni ri kutung no khugui bwrwi no kanrowe Kaitor ano khairok jadi Kaitor ano maya khlaide Kaitor ano khairok jadi ni bo kharei thangka ajagani tamni bagai male bo bwrwi bai tongkhang kangkangke Kaitor je bini bisingtei samung kotor khlai tongmani healing hamya rwmani wanama sinsa samung khaimani abo bwrwi bai tongkhang kangke second ni bisingono joto fan bebakno kamawi thangbasinai ani kriston taku bukrok phiya solontia Francis bo belokmung no mechenkha tabuk bo Khoroksa founder hunjagi tongo Franciscan ni founder ani kriston taku bukrok joto borok ni langmao no belokjakmung phayo sexual no tui even angbo belokjakha tai norok bo belokjaknai angbo belokjaknai in future wo but ajagao chung par nani abono chini joto ni selai kotor samung ajagano belokmung no par ngi man khangkaise chung Kaitorni samung no tebo kaham ke khlai mannai ani kriston taku bukurok tini kebangma piricaro bwrwi rokni chokorona kalayo tamni bagai bwrwi naithok jotono sangsar setabuk omong hai ngai thangka ani kriston taku bukurok aboni bagai nung ang Kaitorno poitu khainai borok belokmung ni katenani nangnai haike sesung tebo Kaitorni samungno kaham ke khlai mannai solontia Padre Pio
bonok tharo achugui surui tongmani personal prayer khlai tongmani jorawo shaitan buri sagorik rei bini an nok tharo rahoro an nok thar duga sojak je amsi abrui sagorik rei ke bo bini beskango ka bachawai tangaika afrubo solonte padre pibo o kaitor anok khairok jadi ni bo anok thani kharka ani kriston taku bukuro shaitan belai khna chunga belok nani bagai lama kebangma tongo bini especially chung bo chini kebel tam saimono chung prisa rokni abunu chini bo kebel amu chung maono chung belokjak te kelegi bo faika but tini chung elambak ni kokno porike sawi mano a jaga no par khaika kase chung kaitor bai sokat rejak nai te kaitoni samungno chung khlai manai afrusi chung a langmani motokno manai abun begini kriston taku bukuk rok padi chung krak laiwanam padi chung kaitor no suriwi phansan laiwana ani kriston taku bukrok a muchungma hamyani katenani bagai chini sakni muchungma no katenani bagai chini sakni phanbai chung manya abo phola katha ni chuba chunango phola katha aboni bagino John chapter 14 ni sabiso haini saka ang norokno chuba chu khaine phola katha rahona bonorokno chuba chu khainai te ang phrungmano muito khlairnai te bonorokno phrungnai ani kriston taku bukurok chung a hamjakmung katenani bagai chini langmao a belokjagmung rok phai tongo abono katenani bagai chung phola kathani chuba chunango phola kathar jepro chini bisingo phainai bini phan ni jarui chung a hamjakmung no kateri manai tini padre piu a hamjakmung ni kateoi manka tabukbo khoroksa kotor salontia ni hinjaka Francis of Assisi a hamjakmung ni kateoi manka abo kotor borok hani hinjaka abon bagian kriston taku bukrok chengbo phaidi o hamjakmung ni katenani bagai phola kathar no surisan layona phola kathar jepro chini tani phainai cheng phan manai tai cheng o sexual desire aba sexual muchungma a belokmung ni cheng par ngai manai abon bagi phaidi cheng phola kathan thani suri layona a muchungma hamya rok bai cheng hakchal khai tongnani bagai hayanga ke sang saitani khვლi-o kwchanai te chini mission bebak no follow bebak na shesang lai abani bagi no phaidi cheng huske tongai phola katha no suriwi bini phan bai koboloi a hamya rok no mechen nani bagi phaidi cheng kaitoni thani krungai bini thani chubasu sanai phola katha no ringlayani chini khao Kaitor norok jotono hamari khlaitung amen.